Atate mzina la Kristo Yesu, Yehova Mulungu amene mlenga kumwamba ndi dziko lapansi, chakukomera nsoni kuti tsiku la lero Yehova mukhoza kukwaniritsa linganizo limene linachitika kuti likhoze kukhala ndi msonkhano waukulu. Ndinu Mulungu wokhulupirika, Mulungu wachikondi, amene mumakonda, amene amakutamandani namakunyozani, onsewo mumasunga ndi kuwaonetsera chikondi chanu. Yafika nthawi imene Yehova mtumiki wanu afika patsogolo ndi kutipatsa mawu. Yehova tikupemphani kuti mutsekule maso, makutu komanso mitima yathu kuti tikhoza kulandira chimene mwatikonzera mtsiku la lero. Yehova sitinayenera kuyima pano ndi kumva mawu anu, popeza takita zochuluka zimene dziko lapansi likanatiponya mu mndende tikanakhala lakwira ino. Popeza ndinu Mulungu wachikondi, mwatisiyabe kuti tikhoza kulapa, mwatisiyabe kuti tikhoza kuvomereza, mwatisiyabe kuti tikhoza kukumana ndinu. Yafika nthawi imene Mulungu wanga muyankhule ndi moyo wanga, muyankhule ndi moyo wa yawa, komanso muyike mawu mkamwa mwa mtumiki wanu. Mu dzina la Kristo Yesu tapempha komanso kuyamika. Amen. Hallelujah. Ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse tiyamika Ambuye Mulungu wathu chifukwa cha chisomo chimene watipatsa kuti lero linonso tikhoza kusonkhana ndi cholinga chodzagawana mawu a Mulungu. Chilengereni dzikoli Mulungu, achina Adamu nkukhalapo nkumwalira, achita Mose nkubwera nkupita, ine nkuyamba kudzaponda nthaka ino kudzapereka uthenga kwa inu. Ambuye ali ndi cholinga. Amen. Ndiyamika kumwamba chifukwa cha kholo langa moderera Navaya, chifukwa cha kulola kuti mwana wanga bwera dzaperekenso uthenga wa Ambuye kuno. Sitiyesa cholanda ndi chisomo cha mtengo wapatali. Yehova alemekezeke. Alongo wanga zikomo kwambiri kuyima nanu limodzi mu ndime ya kutumikira Ambuye ndi chisomo. Sitiyesa oposa mawu, koma tidziwa oposa zonse ndi Ambuye amene atizindikiritsa chisomo chake nthawi zonse. Okondedwa, sitikadabwera ife pano, koma Ambuye ali ndi cholinga ndi ife. Tasiya abale athu ndi kumalomo kuvisaza, tasiya wena amene tikukhala nawo. Yehova walola kuti inu ndi ife tilumikizane ndi kudzakamba za Yesu. Kutheka wena simufika chaka cha mawa, siziteka Krismasi yomaliza ndija mudali ya mpunga iyi simuni yako mukakhala muli pa mpando wachifumu kumwamba. Funso langa mwakuzeka kodi? Afusani kuli mukufa mukuzeka, tafusa nkana simulakwatire etu mwakuzeka imfai mwayikonzekera bwanji chifukwa kuteka tsiku lino mupita ndithu. Ameni. Mawu amene titsogozedwa nawo masanano kuchokera pa 2 Timotheo 3. 2 Timotheo 3. Ndidzamba kuwerenga ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 5. Ndikuwerenga mchichewa cha lero. Maotsogera kuti zoopsa za masiku otsiriza. Koma dziwe izi, masiku otsiriza kudzafika nthawi zoopsa kwambiri. Anthu adzakhala odzikonda, okonda ndalama, odzitama, onyada, achipongwe, osamvera makolo awo, osayamika, wopanda chiyero. Adzakhala opanda chikondi, osakhululuka, osinjirira, osadziretsa, ankhanza, osakonda zabwino, opereka anzawo kwa adani wawo, osaopa zoyipa, odzitukumula, okonda zowasangalatsa m'malo mokonda Mulungu. 5 yomaliza. Adzakhala ndi maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yake ndi kumayikana. Anthu amenewa uziwapewa. Mulungu wabwino ndi wamkulu amene amadziwa kudalitsa. Adalitse kuwerengedwa kwa mawu ake, ndipo wodala ndi munthu amene amataka pa mawu a Mulungu, amawasunga ndi kuwachita. Amen. Tipemphere. Chikukomerani Yehova Mulungu olemekezeka kuti monga mawu akuwerengedwa avomerezani
kuti awa akweza kuwalandira. Chulukitsani chisomo mukukhulupirika kuti mawu onse amene alalikidwenso pano athandize awa kukudziwani. Amangokonda zinthu zowasangalatsa zakuti mudalenga kuti akhale aphindu ku dziko lapansi sizikuoneka. Ndikupemphera Yehova chifukwa cha chimene angawa ngachimwana pothera ngachisawawa mkukula uku palibe cha nzeru akuchita kuchali cha mapita akongofuna kuwanitsa malemba yakwana nthawi mayankhuli mukukhulupirika. Chimwali wangawo amaoneka ulimbikire pa zauzimu komanso ngofoka zedi pa uchimo awawa amalakwalakwa alibe serious pa zanu akuoneka ukhulupirika atu awa mbuye koma chinsinsi cha moyo wawo chomvetsa chisoni. Yakwana nthawi Yehova muyankhule ndi moyo wawo mutithandize kuti tikhoza kuyimabe ndinu ngakhale nyengo za masiku otsirizawa zili zovuta kanafeni mwa Yesu Khristu. Amen. Haleluya. Okondedwa mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa akutizindikiritsa za zoyipa zoopsa masiku otsiriza. Ndimafuna kuti tithandizane ndi kumvetsetsa pa magawo awiri: chenjezo ndi langizo molingana ndi nyengo zoyipa zomwe tili. Paulo akumuwuza Timoteyo kuti koma dziwa izi ndi chenjezo limene masiku otsiriza anthu adzakhala oyipa. Akunalipatikamenani kudziko kuno kuli anthu oyipa, anthu nkhalamo zenizeni opanda chisoni, anthu ameneno amabwera ndithu ku chalichi nkudzayimba kuno koma ku nyumba kwawo kuli zambiri zoyipa. Amasiye pakhomo kwawo sapondapo siziteka. Alipoto apa nkuteka akuchimuna saphupa pakhomo pano sizimateka. Akangobwera akuchimuna ndi nthawi yoti mudye masamba akuchikazi mwayilobze kuti maliro ankhuku achitika pano poti akuchikazi afika nkhalamo. Amayi ake amamuna wako mzima iwe ngakhale makasiteyi palibe chimene wachita kumfoni yomwe sunayimbe koma kuti mamuna wako uchafika mwene wafika pajapo amene adakuvutika amadwaladwala somphere amene ucha adamvutikira kwambiri suyamika uno pang'ono kuyipa kwa mtima. Ndikuyankhula ndi wena amabwera mu chalichi udzaperekera umboni. Haleluya, ndimati ndiperekera umboni. Ambuye wandisunga chaka chofuna cha COVID ichi ife timangodya sima nkumata yako koma anepa umayira kugonera mpiri okhaokha wachitsinko. Haleluya, sinkhaza izi ukuchita kudziwa mzako sakudya iwe kuti ndi umboni kwa iwe poti ukuchita kuti ayako sakudya. Chikhristu cha mtundu wanji chimenechi kuyipa kwa mtima. Ukulina kudziko lapansi kuli wanthu oyipa mtima amene amazunza ntchito. Kuli wanthu oyipa mtima amene sasamala mabanja. Abambo amachena bwinobwino kuona amayi ngati wantchito pakhomo ngati avale nzobwereka nzopatsidwa zochitika ndithu zochitika. Wachena azimayi wanga bwe udalitseni kwambiri. Nthawi zinanso kuti tikaona ana wanu angochirofukula pansi mumangochena nokha kushawa ndi kuzikwati kupereka chuma kwambiri koma azibale wanu ndi ana wanu ali kuzunzika. Ndimati ndinene masiku ano anthu akhanza alipo adayiwala azibale wawo. Ndalama zimene mukuthera bando pa WhatsApp zambirimbiri itina abale wana kusowa chipepala cha bragi kuti avike nyumba vula ikubwera akazi dondedwa amene koma inuyo muli pa WhatsApp I miss you chizungu cha brogeni chalanga pa WhatsApp. Abale wana ali kuzunzika kuyipa kwa mtima. Akatero asipine kanjoya kumwamba keke ku kumwamba keke ku likopita bankazi lakuzanepoti kumwamba keke ku likopita bankazi tafu kuti kopita bankazi anthu opanda chikondi. Paulo akambaso mwezo Timoteyo samala masiku otsiriza moyo udzakhala ovuta. Satana adzawayenda anthu half ground kuwapanikisa kwambiri. Amen. Ndi chifukwa chiyani
masiku atsiriza zidzafika povuta zifukwa ziwiri. Mawu a Mulungu atiuza pa 1 Petro 5 ndi ndime namba 8 kunena kuti Satana ali ngati mkango obula kusakasaka wina kuti amulikwire. Target ya mdierekezi ndinuyo. Chifukwa kufuna kwa Satana nkuti kumwambako musakalowe. Therefore amabweretsa kena kalikonse kokutangwanikitsa kuti ukachite kuti kwamba Satana kuti usakalowe. Ine kuti ine ndimakhala busy. Amene mukudziwa ni ntchito yanga ine ndimakhala busy. Mukudziwa? Busy yo kuti musapemphere mwamba musakalowe. Ndapanikizika kuti ino tsono kuti ine ndikukula koseko wapanda banja kuti mbali nditani ine nangoti basi ngakhale ndikhale sipa yawiru bolambe ngakhale ndikakhale MG2 kumwambaka ndimvetsa kumwambaka kakuti kumvetsa pa MG2 kuti nyerekeza kudziwa ndikufuna ndimulikwira amene pati ndikuona ndikuze Satana pobwera samakuonetsa ndi zopweteka zili kuseri ayi amakuonetsa zokoma zokhazoka. Amakupanga kukhala dolo. Amangani mwachera ambiri akutero wamba kuteketa pano. Mzimu wamatama akukuponyera. Mukutiwa chani ambiri amene so Yehova adawadzutsa nawo apatsa mphatso zolalikira kuti zopeza mawu a Mulungu kupita kwa nthawi ya magwa. Mapiri amatama abagwirira kupita pansi. Munkaya akarubadzana lero mudazimiratu moto wamabhesi paka alakupondapo nyerekeza kuseweretsa. Chifukwa chani nyerekeza ali bize kufuna wina amulikwire. Namba 2, Satana adaponyedwa ku dziko kuno monga mwa chivumbulutso 12 ndi namba 12 akuti kumwamba kunali chimwemwe pamene mbereke chinjoka chokaponyera kugwetsedwa pansi ndipo anamva mawu akuti tsoka mtunda ndi nyanja pakuti woipa watsika komweko. Anali na udani waukulu pakudziwa kuti kamutsalira kanthawi kochepa. Okutidwa nyerekeza akuthamangitsa zake ndi kupangitsa kuti zambo Yesu onongeke pakudziwa kuti nthawi yatani yatha. Funso langa kwa aneba musati kuti aneba mumadziwa kuti nthawi yatha tafunsani. Satana asikuposa udziwa kuti nthawi yatha tafunsani. Alipiza mtafunsani. Tapanikisa samba kumenya ni mtani chibuno. Tapanikisa. Tafatsana nokudirwa. Pakudziwa kuti Satana nthawi yake yamutera ali pachangu kupangitsa kuti wanthu asiyane naye Mulungu. Ali pachangu kumperezeka. Kuti munthu akakhale hula amafuna kuti akongole kwambiri atani amangula nkhope yokhayi bora yayera tiye kazipita nthawi yarani kuti ya basi nkhope yokhayi yakwana tiye. Munthu wangokhala America kumaso makona kusewa ngamala ngatani nthawi yarani kuti yatha. That's why we don't tell anyone tomorrow. That's what there is a piece of people. Mabanja mwana ndikira mraza pite ku church akamangitsa kena kwa akakali mabanja aisa changu alongwena ndakaza ucheni wamakwatiwa usiku ukaoka mabanja usiku na mwakundika azibukari mwana iwe wafika hapa timali baba ngokusekala wasa zouza ina zimenezi ali ndi experience ya mphamvu amene akudziwa zochitika zake. Chifukwa cha Satana alipo changu inu kale ifa kale azibango akulu amakhala ndi ulemu wa ana koma lero li mdala wamkulukulu basi ali pakati pa ana usiku limaikola utiwasa chifukwa chiyani wafika poposa munthu wamkulu ulemu wase kupita nthawi yarani kwete akufuna mbiri. Funso kwa neba inuyo muli kuti sana kugwire ni Satana tafusa sana kugwire Satana. Sana kugwire ni Satana. Na mawamene Paulo akunena kuti anthu oyipawa munimvetse Paulo akusa Timoteyo mbusa wa mpingo pena ndiye kuti zimene wachulazi zimene anthu azidzachita masiku otsiriza funso langa adzikachita ndakunja kapena mchalichi
ndiye kuti muone zimene akutchulazo: onyada, odzikonda, amwano, opereka nzawo kwa adani, akukhala nawo maonekedwe achipembedzo mphamvu yatatani kuti adayikana. Unangofusana kuti inuyo chanu mchita, nafusana inuyo, where are you? Ngati samva chichewa afusa chizungu, where are you? Angi this, where are you? Wakulemeterani, zimene Paulo akunenazi zinafunika akunja. Sizinafunika nani kwani? Isinafunika ife. Akaba sichita akunja ndikozovomereza. Awachifanya kuti Yesu samutiwa, adzitero. Adzinyada poti Yesu samutiwa. Adzichita matama poti Yesu samutiwa. Adzinama, adzichita nkhanza chifukwa ndi zotsatira zakupezeka kwa chiwanda mwa iwo. Nanga wopemphera zikuteka bwanji? Inuyo zikuteka bwanji? Pamene papakulula chinsinsi chimene Satana wachita ndi ichi: sakukuchotsani muchalichi ayi, koma akukuya mwana uzimu mudzipita kuchalichi mulibekera kalikonse kuti musakhale ndi mantha apachimo. That's why mwapezeka kuti tili muchalichi, aya abusa mone chikwande chili kumanja nomagalagala ayi awasa tachitachita ndanzano zimenezi. Ubusa bwanji alipe akula mpingo kaoka umagambirana ngati sachilongosoka aupangile mapulani lochija yasiya bwino kumayicha mziwa anthu ana kuti achita za uzimu akukambira zoyendetsa mpingo mambala yeniyeni apopu yeniyeni akapeza upusa mchalichi. Chifukwa chani? Satana adawasira chipembedzocho, koma za uzimu zimene akuchita zake zamjerekezi. Funso kwa aneba muupanga za ndani tafusa. Omwewo akubanda lama za muna wawo poja apa kunyumba akabwera kuchalichi yakwesa nanena iko ndani zanu yakwesa mbafatere imene sana wachotsa kuchalichi koma kuti anangophera uzimu adzichita zomwezo koma ali mtakati teroti. Zochitika ndi ukambayeneza. Alipo anthu ambirimbiri okondedwa amene Yehova atati ayike poyera zinsinsi zawo kukhoza kukhala ngozi. Mone larango ndivomera kuti aya busaka mbiri muli mfulu wonse mbalaka muno, mafoni onse akhale ndinu, mameseji muziwerenga muokweza kuti atsogolera nachilika mimba atsogolera ndibwera akuthawa chani zili mmene musachabe chabe. Koma ndi omwewo amene mmene timayimba anasimuka ngati seti mambala weniweni nyerekeza adachita izi sadamuchotse mchalichi ayi adamusiya momwe mauzimu alibe olupang'ono. That's why nkhani zakuweruza mu mpingo zimavuta. Nanga sintsogoleri achita zomwezo anena bwanji chilungamo kwa ena ndomagula machita musamala uchendera mwambi wa nkhuku ikapanda chiwala imakajera kutali woposokonezeka wanji muzikhala mkalipo kundimvetsana kondedwa. Denja ndi imeneyi akuti adzakhala nawo maonekedwecho koma mphamvu atayikwana. Kunena kwina zoyipazo azikachita ali muchani kodi muchalichi. Basi chifukwa izi uone kuti apangitse kuti iwo amene ali kunja ayipidwe mtima mchalichiko zani mori asabweremo ngati akuyamba nopemphera ndi matatana akunjabe sepolimbira mtima silidi ya mayi wa mfano imene ndiye mati hule atani kondedwa. Nkhope za uzimu apa kushawa nyimbo ya dolika inu umati awo ndi ndano yaso athene chamfano ndipikisa chimene omweyo wachimanya akabwera kuno mwa uzimu wera afarasalo yawo tikapemphera okondedwa akunja mata akakuona ndi mata ngati akuchita awo matine nditani
musalowe mukyali kino kamba kakhalidwe lako amachita kukutsiwani muwa mwanawo ine nthawi nake ndili ku chechi kwathu chidabwa china chinandiuza iwe kambusa ine ndayima iweyo malalikira ndimadziwa ine ndachimwa ndiudziwanso kumutsauza khristu wako aukulitsa amangemo chati chakuwa imu ine akhristu wako amapembera ndikuchiwira mayina ndadamba kwaya mayina wakuti timamwa naye wakuti isono wakuti ndinamusiya kumonga lufu lokamuona ndiye ndachita manyazi okondedwa mayina amene akutchula ndi anthu odalirika utango wapanikiza ndifunsani kuti mmene mukuonekeramo ndi mmene mtima wanu solili tafusani akachita dala sichete mwafusebe chilungamo chanu chimenechi okondedwa kodi woledzera uyuyu angabwera kuchalichi ngati wafunika atapereka uthenga na yesu amanga zili kwadi zomwezo angabwera kuchalichi nyerekeza ipize kugwiza ntchito ife tomwe kutsekereza kuti iwena isabwere. That's why mautengo lali namata okondedwa kumanga mvako mauwa osaona zimene machita porule ndo ungwake wake mango mvako mauwa osatengereza ine chifukwa chili ndi zofokerera mdziko lapansi aisendesendesa kanthu kene dyani nyerekezani ndi pulani yonena kuti anthu adziwa ngati kuti sili bwino pokali mchali kwadi ali mchalichi akavezeruza mpingo wasidasi kuntima mya akamayimba kwaya kuntima mya andinotsoma simachitika ndisi adabwera ku church malomodzapo mbetse yehova akangogwera kwaya kukonda kuwatchula kuti ayimbeko mwapalamula ulalikira taini yaulere ali ndi uzima wawo ani nyimbo zakeso munati muone popeza sakhala bize ndi baibulo amangokopera kwa ena sizipereka uthenga wabwino tikaye mana uko kukenani kuti mana adakachera kwenani andipene ndimachita chidwi pali nyimbo yabwino kwambiri ambuye waitana koyamba ndamva waitana kachiwiri ndamva waitana kachitatu ndavomera ndubwe waitana koyamba wamva sudapiteko kachiwiri wamva simwana mene simwana mene wamisaditu waitanaesonani mawaja adanena mpaipulo pamene mulungu amene na Samueli kodi mukawerenga kuti Samueli samadziwa kuti mulungu amayipula bwanji andi munati muone Samueli adayitanidwa adapita kwa Eli sadangomva adapita kwa Eli upita kwa yomba asidagwira kachiwirize mbona ira dai ndi mulungu ayitana kuti ukavomere inu mwalenga kuti waitana koyamba ndamva waitana kachiwiri ndamva waitana Mari Yehova ngamunikirize asikala yona ayi mufike katatu ka Yehova ndimwe sikuonetsa malemba sangadziwe pamodai angokhala muchali chingali chikwangwani basi sadziwa mawu Mulungu. Haleluya. Tandimvetsana bale wanga nyerekeza kufuna mukhale comfortable ajipopesa muli ndi udino mu church ngakhale mudzichita zoyipa kumwambako mukalowayi mzinda woyera konse nkotseka kanti koyipa sikangaloweko kondedwa nthawi yowawa tikamayika maliro ndimamva chisoni kodi amene akumwalirawa akupita kuti ndidayikapo maliro ine okemamire mayi olimbikira kwa mfano mbambande wapita nanaba kuti nthawi kungopita maliro sotuyika nava utenga mafuma utabwera nabusa zochitika kusindizo dzenje sili kuzama mwadoti uchuluka titani kuti tikaikeni tikanyamule maliro dakuona atsukulu amayiyo akazokauka ndamanyamula maliro akulira abusa
chilombo soja pa yule osadandaula alitandiza kutile maliro ife tinaligira moyowa mukoza kubisa mmene mungachitire kaya mumatamba kaya ndinoledzera ife nkhope zoledzera sizingasowe tapenya muno kaya sizingasowe utaona mukoza kukhalabe mumpingo mwina sokosa kupatsani discipline koma tsiku lina maso ndi Yesu amene ali zoonadi za moyo wanu tikosa kuchita zambiri pakazi pano mwapita kwa mamuna wina ndinutu mzima mukufuna kuti mugwatiwe koma mumapita ukashengetera boyfriend wanu ku Blantyre mukapita pachinayi muzibwera pachiwiri mukuyembekeza kuti lidzakhala banja amene funso langa ndangati makamusamalira uyamba pachinayi mpaka na pachiwiri iwo matuku shoka wina sarani kuti akubwera ndeke nakoza kulakana nanga sanga watafasho zakanikanso anakuanga promise kuti akutenga zakanika basi akuza pembelele nene ngoti boyfriend wangu alikumudwitsa okay ine ndikufusa boyfriend wangu kapena amuna wako sangapa ngoti sanga munthu amala kweli titi malako adi pena mpero hede udatafasho kwa yeyo ndesa chimene kupempherera upeze Yesu number 1 pamene banja lidzakutsata chifukwa nali chopheka chopusa chohonoka iweyo ndengani chafuno wanthu ndiri mukapeza funo kunja ndemabwera mu church kutsaphatikizano ndi enaso ohonoka kale palizero apo ukudziwa alipo ena akadabwera ndi moto mu church ndi serious mwana amene anzawo akufokera adabwera mbuyo zochitika ndi ukambainesi kumpingo kwina wina walalikira mawu a Mulungu wasiya uchimo wabwera mu church ndi adamusankha pa udindo wa udikoni anzake madikoni anzake pomulandira kuti tsono timatere akatsizina anthu aja timatenga zikulu zokha ndikuzika thumba la kumbuyo ndalama zimenezo awa alimbaso mchecha sikuchitika iwo ali comfortable popeza mjani kwani ali mchecha funso langa ndiri kwa inu usiku madzulo wanu kodi muli ndi choonadi chopita chokumwamba tafusani pano muli ndi choonadi chopita chokumwamba tafusani muli ndi choonadi mukalowa kumwambako now kumalisira pa verse number 5 pali langizo akuti anthu oterewa uwapewe ameni utani nawo ukawadziwa awo amatere kunena kwina musawatengere mukaona ena akumenya mbwerera sikuti iweso lani nawo kwani uchite nawo ayi be a different person anthu ambiri mmafuna kufanana ndi anthu ena ndipati ndinene anthu ena ake ameneno ali pasi pako ukalimbire kuti ufanane nawo atsike ndani iwe pena so Bible clear usakangane ndi chitsiru chifukwa anthu oona sangasiyanitse sizikathe nenu mulipize kufuna kunena kuti mufanane ndi anthu ena ayi mukapesa anthu ena akuchita zamasewera pamaso pa Yehova musapange nawo chifukwa nthawi yanati kuti yatakuwaditsa malemba anthu ambiri amene akuchita zimene zizi mitu yawo idafa saganiza amagamba chamwali kuti masiku chodula chikumakhala chakutha kale chizungu chake akuti tete chichewa nyasi ndi amapita kukagula nkumavala fashion ife akalekalefe timati ife fedabwera kalekale chovala chikathina umakwanitsa kwatsako wina wang'ono koma masiku ano akumathina mchovala munthu wa ulemu wake kuthina mchovala ndi akamayenda akukokera somadziwa kwanu ena adapanga kupepa sande kuti ayi tidzivala tigule zitenje zotchinga kuti akasasanavale bwino ine ndimabweza no bwerera iuva kwa uhule kuti bwerera iwe ayi that's it point blank mukumwasa anthu kuku okulino choonadi
timamasula. Ameni. Tikafika pa pointi yomanyengererana simupulumutsidwa. Koma ndikuuze ndithu choonadi pade madzi satsukana. Choonadi udziwe udzikachita utadziwa kale. Tili masiku alani kodi? Amene kofuna kukhulupirira munthu msanga. Haleluya. Ndikupeka mapeto. Zija atchula zimene anthu azidzachita ndi zimene zawononga dziko lathuli. For example, anthu asamakonde abwino bakhala tendere. Ndimati ndingonena alipo ena pano pakuvutika mwana nkhani za banja. Nkuteka vuto si. Koma kuti mudziko muno anthu alipo sakonda bwino. Sakonda bwino. Dziko muno amati uchite cholakwika akuda, uchite chabwino ali zoti akudaso. Ukhale onenepa akunena, ukhale owonda akunenaso. Ndio dziko muno. Uzenda pansi makamakazi bambo zanga waina pansi ngati chiweto ugule kali moto wasataniki fiti adapha bale wawo sambi ndime dziko limachitikira. Kaselu chiyani sata zimene pamungalana kuti akunena. Now munyengo ino ya masiku otsiriza sizingateke kuyipa pa choonadi ngati Yesu mulibe siziteka. Siziteka ngati muli ndi zake za Satana mwa inu. Kuti mwa inu muli ziwanda mumati mulimba siziteka. Chifukwa chani? Mnyerekezi wonjezera giya pa machitidwe ake azinthu. Masiku akale azibambo ndamene amatsatira azimayi. Lero lino azimayi amautema azibambo taima kuti zoti ife timakufunani simudziwa. Bambo izori timakufuna iwe simudziwa. Bambo Yesu mwali chocho bambo wacho zochitika. Maso muli kwaje mwene zochitika. Ina amayi musapempherera azimuna nawo kumana ndi zinthu kunjaku kombirizeni. Ndazi bambo enanso amene zero alibe amakakhala kumabawo. Zochita kumene kunkhani zokambira zokasopanda ndi mutu wake omwe. Ndi mmene maganizo ambiri olakwika kumana kuti akumachitikira. Umakambira naye muli mbaliru mwamphalalu. Ndinu half bachelor. Simuli ni kazi mmodzi ya ndinu half bachelor. Ata mwanira amene ujala mukakhala bachelor basi. Timakhala okonzeka. Kuti akafa uyu usachidwa sakumani mwana ungopita side B nanga upanga bwanji.